panglimbakan kasus COVID-19 anyar Bali kauningin ring tanggal 25 Juni. Kakantenang nincap yening saihang ring rahina sadurungnyane. Wenten 195 krama kajantenang keni panglalah COVID-19. Pawewehan inucap rauh saking 169 transmisi lokal, selaé pelaku perjalanan dalam negeri miwah adiri pelaku perjalanan luar negeri. Selain saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, wilangan kumulatif krama sane sampun keni COVID-19 ring Bali sampun kantos langkungan 49.000 diri. Luire langkungan 100.000 diri saking transmisi lokal, langkungan 3.000 PPDN miwah langkungan 300 diri PPLN. Mungguh ring peringkat kelima besar kabupaten kota inggih punika Denpasar antuk langkungan 15.000 diri, Badung langkungan 9.000 diri, Gianyar langkungan 5.000 diri, Tabanan langkungan 4.000 diri miwah Buleleng langkungan 4.000 diri. Mungguh ring peringkat 6 kantos 9 wenten Bangli langkungan 2.000 diri, Jembrana langkungan 2.011 diri, Karangasem miwah Klungkung langkungan 9 diri. Krama kabupaten tios sane keni COVID-19 ring Bali kantos langkungan 900 diri. Raris WNA wenten 193 diri. Raris WNA wenten 193 diri. Pawewehan kasus kauningin ring kutus kabupaten kota santukan Karangasem nihil kasus baru. Petang sona oranye miwah krama saking dura Bali ngawehin panincapan kasus inucap. Lianan punika, pawewehan kauningin rauh saking Tabanan pitung diri, Bangli limang diri, Gianyar tigang diri, Klungkung adiri, miwah WNA adiri kajantenang positif. Pasien kenak taler maweweh 64 diri, luire Denpasar 16 diri, Badung miwah Gianyar suang-suang 15 diri, Jembrana miwah Buleleng suang-suang petang diri, Tabanan kalih diri miwah Klungkung adiri. Wenten nem krama kabupaten lianan miwah adiri WNA sane kauningin sampun kenak. Pasien padem maweweh kalih diri saking kalih kabupaten kota inggih punika Denpasar miwah Jembrana. Dadosnyane wilangan kumulatif pasien padem kantos langkungan 1.500 diri. Bali Post nguningayang.